Wachiwiri kwa president wa chipani cha DPP mchigawo chakumpoto a Japi Mhango amumanga. Ophunzira ntchito ya uphunzitsi pa sukulu ya aphunzitsi ya Machinga akuchita zionetsero zokwiya. Bungwe la MANEB lati chiwerengero cha ophunzira akazi omwe akuyembekezera kulemba mayeso a JCE chaka chino ndi chokwera kuyerekeza ndi cha amuna. Mzamasero timu ya Mighty Wanderers yati ikufuna kufika ndime ya m'magulu mu mpikisano wa CAF ngati ipitirize kusewera bwino. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Bungwe lolimbana ndi katangale ndi ziphuphu la ECB lamanga wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP mchigawo chakumpoto a Japi Mhango. Iwo awamangira mu mzinda wa Mzuzu. Malinga ndi bungwe la ECB, a Mhango awamanga powaganizira kuti adagwiritsa ntchito mphamvu zawo udyo pogula nyumba. Egrita Ndala ndi wofalitsa nkhani ku bungwe la ECB. Tamanga ulemekezeka a Japi Mhango ankani kutana ndi kusagwiritsa bwino udindo wawo mmene anali mbuna ya transport and public works, ndipo iwo anapereka zilolezo mwaokha kuti nyumba za kunduna wawo umene amagwirako ntchito anali ndunawo zigulitsidwe mitengo yotsika kwambiri, zimene zinapangitsa kuti boma litaye chuma chake. Komanso wina ndikuti mmene akuti iwo umene ayitanidwa kufunsidwapo pa nkhani zimenezi kuti angofotokozapo adapeza kuti anaperekanso ananamiza ogulitsidwa ku ECB nthawi imeneyo mu chaka cha 2022, ndipo atanamiza choncho ndi pamene apapa amangidwa ndipo atengedwa ku khoti apatha nawo pamene awatenga statement. Egrita Ndala ofalitsa nkhani ku bungwe la ECB. Ophunzira ntchito ya uphunzitsi a ipite 19 pa sukulu ya aphunzitsi ya Machinga omwe akhala kunyanyala maphunziro kwa sabata zinayi akuchita zionetsero pa sukuluyi. Iwo akuchita izi pofuna kuwumiriza boma kuti liwapatse mswahala wawo wa 160,000 kwacha kuchokera mwezi wa Septemba chaka chatha kufika mwezi wa Epulo chaka chino. Mtsogoleri wa ophunzirawa a Stonek Magambe wauza Zodiac kuti akhala akukambirana ndi akuluakulu pa sukulupa ndi akunduna wa zamaphunziro koma palibe chikuchitika. Hastings Jimani walemba ripoti. Mtsogoleri wa ophunzira pa sukulu ya aphunzitsi ya Machinga TTC a Stonek Magambe ati miyezi yonse isanu ndi itatu omwe maphunzira momwe azikagwirira ntchitoyi sanalandire kalikonse, koma mgwirizano unali woti azilandira 20,000 kwacha pa mwezi. Ati ayesesa kukambirana ndi adindo onse za nkhaniyi koma palibe chomwe chikuchitika, ndipo ichi ndi chifukwa chake akhala kuchita zionetserozi. Amagambe ati sabata yatha analandira 20,000 kwacha yokha m'malo mwa 160,000 kwacha. Nthawi imene tinali ku teaching practice amene azitipasa 20,000 ngati stationary allowance, komano zomvetsa zisonzo nakuti takhala kumene kujako mpakana kufikira kubweranso kunoko ku sukulu opanda kutipasa ngakhale ya mwezi umodzi. Ndipo tidzabwera kunoko malo motipasa ndalama yonse ya miyezi 8 tipasa ma 20,000, malo motipasa 160,000 imene timayembekezera zimene zatipangisa kuti tifike mulingo obwera kusaseka pa gate. Mneneri wa unduna maphunziro apamwamba a Gift Ponde alonjeza ophunzirawa kuti alandira ndalamayi otapa lero lolemba zikavuta mawa lachiwiri. Ife ngati unduna wa za maphunziro apamwamba tikudziwa kuti aziphunzitsi ena ku Machinga sanalandilebe ndalama yawo, koma ife ngati unduna tikuwalimbikitsa kuti ndalama zimenezi ndithu alandira, ndipo ayembekezere kulandira ndalama zimenezi kusanathe tsiku la lero kapena mawa. Woyankhula pa nkhani za maphunziro a Wesley Mwambakulu ati adindo ndi ophunzirawa akambirane nkhaniyi chifukwa mbali zonse ziwiri zikhumudwa kwambiri kunyanyalako kukapitirira. Maphunziro a uphunzitsi amakhala ndi nthawi, ndiye ngati maphunziro sakupitirira pamenepo zikusonyeza kuti pali zotsamwitsa zina zimene zikhoza kuchitika pa ndondomeko imeneyi. Ndizikufunika mwina adindo komanso bungwe limene mayang'anira ophunzira apeze mayankho. Mama Zodi Akisono Baraka, ndine Hastings Jimani. Mtsogoleri wa zipani zotsutsa boma mnyumba ya malamulo Dr. George Chaponda wauza akuluakulu a bungwe la International Monetary Fund IMF
kuti kulephera kwa boma kugwiritsa bwino chuma ndi komwe kwachititsa kuti bungweli liyimitse ndondomeko ya ngongole ya $175 million ku dziko lino. Dr. Chaponda anena izi pa zokambirana zomwe bungwe la IMF likukumana ndi magulu osiyanasiyana mdziko lino. Koma mlembi mu unduna wa zachuma Dr. Bechani Chereni mbuyomu watsindika kuti ganizo loyimitsa ngongole ya IMF linachitika mogwirizana ndi bungweli. Imoni Piringu wadza ndi ripoti. Akuluakulu a bungwe la International Monetary Fund IMF akupitirira kukumana ndi magulu osiyanasiyana mdziko lino ngati mbali yowunikira momwe chuma cha dziko lino chikuyendera mwa zina lachisanu. Akuluakulu a bungweli anakumana ndi mtsogoleri wa mbali yotsutsa boma mnyumba ya malamulo Dr. George Chaponda omwe anauza bungwe la IMF kuti ataya chiyembekezo mwa boma. Dr. Chaponda aloza chala boma kuti kupitirira kugwiritsa ntchito chuma cha boma molakwika ndi zomwe zachititsa kuti bungwe la IMF liyimitse thandizo la ngongole la $175 million yomwe inali ya zaka zinayi. Ndalama zikungotayidwa kupasidwa kwa anthu ma 50,000 ma 75,000 komanso nauza kuti anthu anali kungotengedwa ma delegation kuyenda zonse zikusonyeza kuti boma sinali kukhala ndi chidwi pa nkhani yoti ndalama mmene zingathe kumagwiritsidwa ntchito. Mlembi mu unduna wa zachuma Dr. Bechani Chereni anati kuyimitsa ndondomeko ya ECFE kunachitika boma komanso bungwe la IMF litagwirizana kutero, ndipo kuti zokambirana zokhudza izi zizayambiranso zikatha zisankho za pa 16 Septemba kamba kuti boma silingakwanitse kugwiritsa ntchito mfundo zina zomwe ndondomekoyi inayika padera. Akatswiri pa chuma akugwirizana ndi izi potsindika kuti dziko la Malawi likufunika ngongoleyi yomwe ingathandize kubweretsa chikhulupiriro cha abwenzi a dziko lino, komatu mfundo zomwe zinayikidwazi nzovuta kukwaniritsa. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anati naye anavomereza kuyimitsa kwa ndondomekoyi kamba kuti boma lake likufuna kulemba ogwira ntchito za umoyo, aphunzitsi komanso achitetezo mwa ena. Malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe, ndine Imon Piringu. Bungwe la Malawi National Examinations Board MANEB lati chiwerengero cha ophunzira aakazi omwe akuyembekezera kulemba mayeso a JCE mawali ndicho kwera kuyerekeza ndi cha amuna. Mneneri wa MANEB a Angela Kachitigu wauza Zodiac lero kuti mwa ophunzira 166,123 omwe alembe mayesowa 85,902 ndi akazi pomwe 80,221 ndi amuna. Malingana ndi Kachitigu, bungwe ili lakonzanso mavuto omwe analipo pomwe amalembetsa mayeso a standard 8 monga kuchedwa kupereka ziphaso. Chikondi Mphande walemba ripoti. Mneneri wa bungwe la MANEB a Angela Kachitigu ati zonse zokonzekera kuti alembetse mayeso a form 2 zili mchimake ndipo mayesowa ayamba mawa. Kachitigu ati mayeso a form 2 ayamba mawa pa 3 Juni kudzafika pa 12 Juni chaka chino. Malingana ndi Kachitigu, ophunzira onse omwe akulemba mayesowa awapatsa kale ziphaso komanso malo onse olembera mayeso atumiza kale mayesowa. Koma iwo achenjeza anthu omwe alemba mayesowa kuti apewe kumasinthana pepala la mayeso monga pomwe zinachitikira pomwe ophunzira ena amalemba mayeso olowera ku sekondale. Akadali pano zikuyenda bwino ndipo mayeso amenewa kuyembekeza kuti ophunzira akhala akulemba kuyambira mawa lachiwiri pa 3 Juni mpaka na pa 12 Juni. Katswiri pa nkhani za maphunziro a Benedicto Kondowe watsindika kufunika kuti bungwe la MANEB lipereke ndalama kwa anthu oyang'anira mayesowa nthawi yabwino. Kukhulupirira kuti pali ziphunziro zimene MANEB anatengapo kuti mayeso amene akuyamba mawa akhale mayeso amene akusatira ndondomeko. Pali zina zimene zimakhala zofunikiranso kwambiri nkhani zokhuza allowances amanivigilators tichikhulupiriro kuti zonse zili make zaperekedwa. Pa ophunzira okwana 166,123 omwe akuyembekezera kulemba mayeso a form 2, 82,902 ndi akazi pomwe 80,221 ndi amuna. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre m'malo mwa Zodiac, ndine Chikondi Niko Mphande. Mukumvera nkhani pano pa Zodiac ndipo masanano muli ndine Owen Lupeska. Tisanapitirire tionenso mitu yake. Wachiwiri kwa president wa chipani cha DPP mchigawo cha kumpoto a Japi Muhango amumanga. Ophunzira ntchito ya uphunzitsi pa sukulu ya aphunzitsi ya Machinga akuchita zionetsero zokwiya. Bungwe la MANEB lati chiwerengero cha ophunzira akazi
omwe akuyembekezeka kulemba mayeso a JCE chaka chino ndi chokwera kuyerekeza ndi chamuna. Mzamasero timu ya Mighty Wanderers yati ikufuna kufika ndime ya m'magulu mu mpikisano wa CAF ngati ipitirize kusewera bwino. Popitirira ndi nkhanizi, bungwe la chinyamata la National Youth Council of Malawi NICOM lati adindo aganizire mozama momwe angatukulire masomphenya a dziko lino poyika maganizo a chinyamata patsogolo. Mkulu wa bungweri Alex Chapota ndiye walankhula izi lero ku Lilongwe pa msonkhano woyamba wa atolankhani okhudza chikonzekero cha msonkhano wa chinyamata wa chaka chino wa National Youth Summit omwe uchitikire ku Lilongwe kuyambira pa 2 mpaka pa 4 July. Achapota ati pa msonkhanowu omwe mlendo olemekezeka adzakhala President Chakwera, bungweli lidzakhazikitsa thumba la chinyamata la 2 billion kwacha kuti zithandize achinyamata kukwaniritsa maloto awo. Achapota akufotokoza. Msonkhanowu tamba kukonzekera bwino ndipo tinenetse pano kuti pali chimwemwe chachikulu komanso kufunafuna kwa chinyamata dziko lino kuti abwere ku msonkhano umenewu. Mwachitsanzo anyamata oposa 3000 apanga apply kuti adzapezeke ku msonkhano umenewu, komanso kuti achinyamata mamidzimu mati A-level ndi achinyamata osiyanasiyana amene akufunitsitsa abwere. Cholinga chawo choti akhale mbali imodzi yokonza dziko lino, kotero kuti ife tinokondwera kuti zonse zikuyenda bwino. Komanso kwakukulu tufuna titsimikize pano kuti His Excellency the President nawonso atsimikiza kuti azitsekulira msonkhano umenewu, chimenenso chapereka nyonga zatsopano kwa chinyamata Malawi kuti President wawo azikhala limodzi ndi kukambirana nawo pa msonkhano umenewu. Komanso ma partners osiyanasiyana akubwera kuthandizira kuti budget ya chaka chino ipezeke ndipo zonse zofunika msonkhano umenewu zichitike. Ife aku council tili okondwa ndi mmene zinthu zikuyendera padakali pano. Chapota, mkulu wa bungwe la NICOM, ndipo mmodzi mwa achinyamata Doreen Jijere akutere. Tinafuna kuti at least tikapatsidwe mwayi kuti ngati achinyamata tikathe kufotokoza mavuto amene tikumana nawo mmoyo mwathu, moyo wa tsiku ndi tsiku, mmene tonse tikudziwira mmene alili masiku ano moyo kuvuta, ntchito zikusowa. So tikufuna kuti tizikatha kuwanitsa kufotokoza, kufunsa mafunso ndipo tizikalandira mayankho athu pomwepo. Ndi summit imeneyi tilosangalala kuti kubwera and yeah, we can't wait. Mmodzi mwa achinyamata Doreen Chilije. Mzamasero timu ya Mighty Wanderers yati ikufuna kufika ndime ya m'magulu mu mpikisano wa CAF Confederations Cup ngati ipitirize kusewera bwino monga momwe ikuchitira mu ligi chaka chino. Manoma ndi Silver Strikers ayimirira dziko lino mipikisano ya Confederations Cup and Champions League kamba kuti anatenga ukatswiri wa ligi komanso chimodzi mwa zikho zikuluzikulu pakati pawo. Mkulu woyang'anira za mpira mu board ya Wanderers Atiya Somba Banda watiuza kuti aphunzitsi timuyi apatsidwa zonse zoyenerera kuti amange timu ya mphamvu imene idzafike ndime ya m'magulu. Sambanda ali ndi nkhani yonse. Mkulu oyang'anira ntchito za mpira wa miyendo ku timu ya Mighty Wanderers Atiya Somba Banda watiuza kuti timuyi inatsatira ndondomeko zonse zoyenerera monga momwe bungwe la FAM linalangizira ndipo ikuyembekezera chilolezo kuchokera ku bungwe la CAF kuti isewere mu mpikisano wa Confederations Cup. Asomba Banda ati kufikira masewero a Blantyre Derby amene Wanderers yagonjetsa timu ya FCB Nyasa Big Bullets kumathero sabata yangotayi mu ligi, timuyi ikusewera bwino chaka chino ndipo osewera akulimbikitsidwa kuti apitirize kufikira ndime ya chipulula ya mpikisano wa Confederations Cup imene ikuyembekezeka kuyamba pakati pa miyezi ya July ndi August. Malinga ndi Asomba Banda, aphunzitsa timuyi adzapasidwanso china chilichonse chothandizira kuti amange timu ya mphamvu ngakhalenso kugula osewera ena owonjezera ngati atapempha kuti atero, kamba kuti cholinga nchofuna kufika ndime ya m'magulu mu mpikisanowu. Panopa tapanga sabiti zonse kufamu tingodikira kuti akafa atipase go ahead kuti tiyambe ma preparations. Panopa tikuona kuti ni nthawi yabwino yokuti anyamata tiyapange expose komanso mutha kuona kuti depth ya timu yathu ndi depth yabwino kwambiri. Sikuti tikupanga kuti kungokwanirisa, tikufuna tipange compete titati tipezeke kuti tafika kuma group stages ndi chikhumbokhumbo chathu kuti tine katitero.
timu ya Mighty Wanderers inasewera kotsiriza mu mpikisano wa CAF mchaka cha 2017 koma inatulutsidwa mu ndime ya chipolola ndi timu ya AS Vita ya ku Democratic Republic of Congo. Mu zaka zisanu zapitazi timu ya FCB Nyasa Big Bullets ndi imene yayimirira dziko lino mu mpikisano wa CAF, koma chaka chino Manoma ndi Silver Strikers ndi amene asewere mipikisano ya Confederations Cup komanso Champions League. Sambanda tilakali pa nkhani za masewero. Bungwe loyendetsa masewero a golf mdziko muno lati ntchito yayikulu ikugwirika popeza osewera aluso atsopano omwe ena mwa iwo ayambapo kusewera mu timu ya dziko lino. Wachiwiri kwa president wa bungwe la Golf Union of Malawi Michael Komani wati nzosangalatsa kuti kudzera ku mipikisano yosiyanasiyana yomwe kampani zakhala zikuthandiza akukwanitsa kupeza luso latsopano. Mkulu wa kampani ya Big Brother Shiraz Mojo wati kampani yawo yathandizapo ndi ndalama kuyeretsa mpikisano wa dziko lonse chaka chino pofuna kutukula masewero a golf mdziko muno. Christopher Sande ali ndi ripoti. Anthu osewera masewero a golf 130 anatenga nawo mbali mu mpikisano wa dziko lonse womwe unachitika ndi thandizo lochokera ku kampani ya Big Brother. Wachiwiri kwa president wa bungwe la Golf Union of Malawi Michael Komani ati nzosangalatsa kuti kudzera ku mipikisano yotere akwanitsa kupeza luso latsopano. Mpikisano umene wa golf ndofunikira kwambiri ku Malawi kuno chifukwa umatithandiza kuona mlingo wa magolfers kapena kuyika magolfers athu m'malo mwawo mmene ayeneka kukhalira pa chizungu timati national merit, komanso selection ya magolfers kupita ku national team. So a golf union ndithu tili ndi national team imene imasewera ma games ena ndithu mu Africa. Mkulu wa kampani ya Big Brother Ashirazi Mojo anati kampani yawo yathandizapo ndi ndalama mu mpikisanowu kufuna kulimbikitsa masewerowa mdziko muno. Rodrigo Folindo ndiyemwe anamulengeza kuti ndikatswiri chino mu mpikisano wa golfu omwe kampani ya Big Brother unathandiza. Kwambiri nimangandisisa kwambiri golf course condition yake imene lili ndengera mbali zina golf course ikoneka ngati ndiuma magreen ena ndabwino magreen ena ndoma ena ndothamanga ena ndasulo kwambiri ndi nachona kuti njentengo patali kwambiri kuti ndikakhani nthawi mbiri kupanga practice ndikuona kuti ndingathe kupanga bwanji mu weekend imeneyi. Ine ndonyadira kwambiri ndingonyadiraso kwambiri kutokoza kwa masponsors anga. Malo mazodi yake ndine Christopher Sandi. Ndi nkhani imene yonso tafika pamapeto pa nkhanizi masana pano padakali pano, koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Wachiwiri kwa president wa chipani cha DPP mchigawo chakumpoto Ajapi Mhango amumanga. Ophunzira ntchito ya uphunzitsi pa sukulu ya aphunzitsi ya Machinga akuchita zionetsero zokwiya. Bungwe la Mani lati chiwerengero cha ophunzira akazi omwe akuyembekezeka kulemba timu ya Mighty Wanderers yati ikufuna kufika ndime ya m'magulu mu mpikisano wa CAF ngati ipitirize kusewera bwino. Munali ndine Owen Lupeska masana abwino ndipo chotsatira ndi ripoti za nyengo. Aubaziani za nyengo ndi amazi bwenzi losaona nyengo. Masanano kuli nyengo ya dzuwa mapatali patali ndi ofunda madala mbiri degrees Celsius, ku Blantyre 22 degrees Celsius ndipo ku Mzuzu 21 degrees Celsius. Mphepo ikumba chokera kumwera chakumvuma ndipo pofika mawa dzuwa likuyembekeza kuwomba mwapo ndi apo komanso nyengo yozizira ikuyembekezeka. Ku Blantyre dzuwa lili 5:15, ku Lilongwe 23 minutes past 5, pamene ku Mzuzu 26 minutes past 5. Za nyengo kuchokera ku nthambi yoona za nyengo ndi kusintha kwa nyengo. Zomwezi nali ndine Dave Tisungane Majawa masana abwino. Amakupatsirani za nyengo ndi amazi bwenzi losaona nyengo. Mazi Malawi, Camera.